Santabi godang ma di loloan na pinarsangapan. Na parjolo sahali tama hita tutu marulahula mandok mauliate tu adopan ni Amanta na martua Debata, na tongtong mandongani hita saluhutna. I ma di siala pandonganina tu hita mulai di na mamungka ulaonta. I ma di naung manjalo pasupasu pardongansaripeon borunami, i ma na gabe parumaenmuna dohot helanami, i ma ianakkonmuna sian bagas joro ni Tuhanta marhite naposona. Tongtong tutu hita di bagasan las ni roha jala di bagasan hahipason. Suang songon i ma di laenami nang di ibotonami, di ari na uli, di ari na denggan. Dison ro do hami, i ma di jolo ni bagasmuna sigomgom nasa pangisina on, i ma di naung manggarar adat na gok hamuna tu hami hulahulamuna. Marhite i ma di laengku nang di ibotongku. Dison huboan hami do ulos na ganjang sitorop rambu. Dalannami do antongan on parhitean martangiang tu Amanta na martua Debata. Annon andorang so huampehon hami tu ibotongku nang tu laengku, asa pininta ni ulaonta. Ganjang ma barita gabe, ganjang ma barita horas di laengku nang di ibotongku. Asa anggiat tutu pininta ni ulaonta tu ari angka na mangihut. Marpinompari ma ho di anak, marpinompari ma nang di boru. Jala dipasupasu Tuhanta ma angka na niula ni tanganmu di huta nang di balian. Tu hipasna ma laengku nang ibotongku. Jala tongtong di bagasan hasabaron. I ma di na laho manironiroi, di angka na laho mangajarajari, i ma parumaenmuna dohot helanami tu ari angka na mangihut. Jala tongtong tutu hita sisada tangiang. I ma di laengku dohot ibotongku. I ma di borunami dohot di helanami, di parumaenmu nang di anakmuna. Asa tumibu nasida di liti andor nasida. Tubuan laklak, tubuan singkoru. Tumibu ma nasida tubuan anak dohot boru, asa dongan nasida saur matua. Jala tongtong hita sisada tangiang di laengku nang di ibotongku. Asa anggiat tutu keluarga na boi sitiruon, keluarga na bahagia nasida. Tarlumobi ma keluarga na mangoloi di angka hata ni Tuhanta. Suang songon i ma di laengku nang di ibotongku. Dison ro hami mamboan ulos na ganjang sitorop rambu. Unang ma bereng laengku di tipisna, alai bereng laengku ma di ias ni rohanami. Anggiat ma tutu las badan nang tondimuna. Huampehon hami annongan on, i ma ulos pansamot. Asa anggiat ma tutu manamot di angka panggabean, manamot di angka parhorasan, jala pansamot di angka na uli. Di laengku, suang songon i nang di angka pinomparmu. Antong andorang so huampehon hami lae, dohononnami ma di hata ni natuatua. Bona ni aek puli ma di dolok ni Sitapongan. Huampehon hami annon ulos pansamot tu laengku dohot tu ibotongku. Tubu ma antong di hamu angka na uli, martambatamba ma nang angka pansamotan. Eme sitambatua ma parlinggoman ni siborok. Amanta Debata do antong silehon tua. Horas ma hita diparorot. Andor halungka ma togutogu ni lombu di lae nang di ibotongku. Tu tenggengna ma ho saur matua, sahat tu na paihutihut pahompu. Sahat solu sahat tu bontean di Tigaras. Huampehon hami antong ulos na ganjang sitorop rambu, i ma ulos pansamot. Sahat ma liat gabe, sahat ma tu parhorasan. Songon i ma sahatna di na hurang andol manang di na hurang singkop di hata pandohan. Boi ma di angka tambor ni dongan, tarlumobi di angka raja panuturi. Boi do bahenonta angka masukan. Songon landasan do na huhatahon nangkaning, boi dope tambaen. Isarana di na laho pasahathon di angka hata poda manang songon sosososo tu lae nang ibotonta asa di bagasan hasabaron nasida. I ma di na laho mamodamodai borunta manang parumaen nasida. Songon i ma binahen tongosan sian balian. Songon na paima mulak hosa loja. Alai adong di angka hata pandohan ni natuatua, asa tangan do botohon, ujungna i ma jarijari. Bangko do antong hata dohonon, atik dia adong na hurang lobi di angka pandohan, asa jumolo iba marsantabi. Tongtong mangido dukung di damang nang dainang, di like, di komen, di subscribe, asa tongtong maju channelta on di na laho boi hita martarias di angka taringot ruhutruhut ni paradaton. Songon i ma hata parpudi. Horas ma di hita saluhutna. Salam parhorasan ma sian Parhehean Jombing Channel. Horas, horas, horas.